Leicester City versus Arsenal. Tim beroper Nwaneri umpan, Michael Merino sundul gol. Michael Merino cetak gol. Arsenal unggul 1-0. 1-0. Arsenal. Oh tidak, Leicester City kebobolan. Calafiori oper Trossard umpan, Michael Merino shoot. Michael Merino cetak brace. Arsenal unggul 2-0. 2-0. Arsenal. Michael Merino. Lagi dan lagi Leicester City kebobolan. Full time Arsenal menang 2-0. 2-0. Arsenal. Oh tidak. The Fox Leicester City kalah di kandang.